logo bir khongkhala maharaja bir bikram airport nangkungmani bagena seng tirpra hastini yakrei thangna nangkha koyekdini bagai haikuno nangkungmani kok sarmu ani yagra digio tongo borom gunang David Murasing nor joton saimana bodeliwo yakung bahimi thangnai amno tino aige chungna so kokologia flight ni timing bung tongha bufur rogule nang thanani ditong Muskang July talni first week on thangnai muskang no bubagraibo ok salika finalize entang kai pone reveal khayako ke khakhlayo first week ni bisingo no o je movement abo changjak nai hesi ya tabo abo no ke totally preparation na mentally physically to ani beshi hamya physically hamya pano just pano explanation jo hoga dekha jayega Takoktai bukosong buskangni 1 July salokeno sini borom gonang David Murasi sini o tipra hasini simi dili jora yakungbai himui thangnani bagai bo already yapri seka ang thangnai salobo bini o tipra hasteni simi dili jora himui thangnani bagai bo je wan sukmani je sakno sacrifice khlaimani bini kokno tui ang lai thangnai salobo o video no ang rui dikha hoyto baksa mankhana baksa manya khuna tomungno norok manya khonke norok gocham video thangai video khologai naidi tei bo tini kubui no bo buskangni 1 July ni simino bo diliwo yakungba himui thangnan bagai suru khlainai khapani takoktai bukso tei bini o yakungbai diliwo himui thangnani hinui bo sakno sekri face khaitani wo Tripura Notice News Channel ni Chief Editor angbo bono always every time support khlayo why my support phiaba angmo khoroksa o hani bosa angbo yongnani musungo phiaba susu borani simi yasi kongsabai जों बु दिलाय फेमेनि फियाबा ताबोकसुक पर्यन्त यकनानि लामा इमांगो फानो नुहुरियाको फियाबा अ हा साकानि तिप्रा सालुकुरक तिनि जतनि खावनो तिनि सुमुंगा साजाक तावनि बागै याकुंबा हिमै थांनाय Kobor da waja bokhorok da yongwar thina da musung phiaba lukurong thani omahai sungmung kesachak jotoni khawono baksaba salayo 2018 ni simi diliwo thangai sanlaimani tabukbo o sanmungno tubui mayakho phiaba ini সাধারণ মন্ত্রী বুয়া এমএলএ বুয়া তিপ্রানি সিমি ইয়াকুংবা হিমबै দিলিও থাঙ্কা হিংকে তিপ্রা সারংনি मानथाय तुबुइ दामानो तिप्रा सारंनो यक्समा रि दामानो फियाबा अ सुमु जतनि तिप्रा सारं थानिनो बाबु सुमु आसाइजाक तै नाइसिंलाइजाक bo dino thana he thangka hingke no saimanano mada manmu phiaba sini tipra sarok tini uklogo jotono omahai kok kaisa tuilaiei tini nasinglajak phiaba rangsangni takhuk tei bukhuksong norokni o sungmungrokno norokni o prasnoni ansarokno phiaba ang riwi manglak tamokhe ang mo khoroksa o hani busaba
आंबो यगनानै मुसुंगो आबोनि बागैसे दिनै जोंनि बरं गोनां डेभिड मुरा सिंनि ककन तुयै किसिसा नरक बाय चेलायनाय लुकुरो तो ताबो सालायनो दंगो bo yakmai himui thanga hingke ha dama mono dofano mo thangai damono bubagra bo thangka agi NC songbo thangka gobangma thangka patal kanya songbo thangka phiaba kebo o hano tibra sarokno yaphari ruimaya bo sadharon borok botini himui thangka hingkele muti pono rodar hono ha o hano norong naharsi di hinui ro hono phiaba cinti prasarok omosai tabuk nasing laijak jotoni